Oke guys, pada kesempatan kali ini kita bakalan unboxing printer. Unboxing printer kali ini adalah printer dengan seri L385. Dia ada WiFi, print, copy scan, dan tentunya adalah yang gue suka dari Epson. Ya udah ink tank bawaan dari pabrik. Jadi kita cukup, menurut aku sih penerawatannya lebih mudah karena apa? Untuk pengisian tintanya kita cukup beli tinta dan kita isikan di ink tanknya ini. Jadi kalian nggak perlu ribet-ribet ganti cartridge atau masa cartridge-nya habis. Nanti kalau dia udah nggak bagus kita reset, setelah itu dia udah bisa digunakan lagi. Oke, akan kita lihat dalamannya men seperti apa Epson L385 ini. Oh ya, ada tipe seri yang 380 itu dia belum WiFi. Jadi yang 85 ini ya kayak kakaknya sedikit lah men. Oke, jadi kurang lebih dalamannya seperti ini men. Unboxing kabel power, tinta-tintanya, tinta bawaan dari Epson, kartu garansi, driver, dan plug and play nya ya. Keluarkan dari dalam sini men. Kabel USB, dan penampakannya printer seperti ini. Jadi dia tombolnya di sini ada tombol WiFi, LAN. Nggak tahu ini jaringan apa tuh, kayaknya dia kayak print cloud gitu men. Kalau setahu aku sih dia nggak ada Ethernetnya. Ya benar. Ini adalah penggunaan ini mau print cloud atau enggak, terus copy standar, reset, dan di sini ada tipenya dia. Dan ini yang keren, dia sudah ink tank bawaan pabrik. Dan untuk scan-nya dia seperti biasa, dia di sini. Oke, kita load kertasnya juga biasa di belakang sini. Kalian tinggal naikin, setelah itu kalian bisa load kertas di situ. Oh ya, untuk letak ini di sini adalah tombol USB dan tombol powernya dia ada di bawah sini. Menurut aku Epson itu jagonya lah kalau buat kebutuhan office itu. Kalau bukan, apalagi kalau cuma buat rumahan, aku yakin kalian beli ini dalam harga kisaran 3 juta kalian bisa pakai sampai 5 tahun. Kalian cuman perawatan di ngisi tintanya aja. Jadi kalau bukannya promosi atau apa sih, kalau kalian mau beli printer, aku lebih prefer lebih nyaran kalian untuk pakai Epson, dan kalau bisa cari yang ada ink tanknya, karena ini adalah bakalan simple buat kalian
Kalian cukup isi tinta ini aja, cukup isi tinta, dan kalian bisa gunakan tanpa harus peralatan. Kalau paper jam kalian tinggal reset, dia udah langsung sembuh. Istilahnya dia nggak ribet menurut aku, men. Oke, itu untuk unboxing Epson L385. Semoga kalian yang mau beli printer, video ini bisa bermanfaat untuk kalian, dan jangan lupa subscribe di channel ini. Sampai jumpa di video yang lain, guys.